Ivittuuniorsugiassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarusiaq Grønlands Hvidguld DR-ip nittartakkaminit peerpaa. Tamannalu ilaatigut ima isummerfigineqarpoq. Piviusoq taanna qaqinneqartoq, taamatut peerneqarnera aamma inuttut annernarpoq. Siullermik eqqumiitigivara una peerneqarnera. Akueriminaatikkiga peerneqarnera. Inuugujoq, sisamanngornermi februaarip 20-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Issittumi illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutaaq nunatsinni partiit akornanni isumaqatiginngissutaavoq. Siumut, Demokraatit aamma Inuit Ataqatigiit isumaqataasut Naleraq akerliuvoq. Issittumi illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi nutaami kalaallit nakkutilliinermi peqataatinneqarnerussapput. Eqqartorneqartarpoq tassa. Tamanna Siumup aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliata Hans Peter Poulsenip isumaqatigaa. Uninngaannarsinnaanngilagut peqataalertariaqarpugut, peqataalernitsinni suut uagut pikkoriffigissanerigut taakkua pingaartittariaqarpugut nassaarissallugu oqaloqatigiissutigissallugillu. Issittoq pillugu illersornissamut isumaqatigiissut 15 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskillu illersornissaq pillugu ministeriata Troels Lund Poulsenip sapaatip akunneri arlaqanngitsut matuma siorna saqqummiussaat Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip aamma tapersersorpaa. Tassa avaqqussinnaanngilaq annertusaasoqassasoq illersornikkut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma pituffittut ittut nutaanik immaqa pilersitsiortornissaq nunatsinni. Tassanilu pingaarluinnartuuvoq nunatsinni peqataatinneqarnissarput. Peqataaginnarnata isiginnaartutut kisianni aamma assagut atorlugit. Inuit Ataqatigiit Nalerarlu 2021-mi naalakkersuisooqatigiillutik Issittumi sakkutuulersortoqannginnissaa pillugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Inatsisartunut qinersisoqareerpat Naleraq naalakkersuisuni siuttunngussagaluaruni isumaqatigiissut atoqunnaarsikkusukkaa Naleqqap siulittaasua Pele Broberg oqarpoq. Tassa aallaqqaammulli oqaatigisarput tassaagami sakkulerneqqusaannermi ilaanianngikkutta danskit nunatsinni sakkutuulersorniarsarinerat unitsissimasussagaluaratsigu. Ajorinngilarput Amerikamiut illersornissamut tunngasunik iliuuseqarusuttarnerat. Ukiuni ullunilu makkunani nunarsuarmi najummassiminartoqarnera pissutigalugu illersornissaq pillugu isumaqatigiissut Inuit Ataqatigiit aamma tapersersorpaat nunatsinnilu suliffissanik pilersitsissangatillugu. Giver det mening for os, at Sakkutooqarneq kalaallit inuiaqatigiivinut iluaqutaasussaammat tamanna pissusissamisoorsoraarput, illersornissaq sillimaniarnerlu kissimik eqqarsaatiginagit, sulinermili inuunerput aningaasaqarnerup suliffissaqarnissallu tungaatigut. Makkuali sorsunnermut atorneqarnatik nunatta isumannaatsumik inissisimanissaanut pingaaruteqarnerat isumaqatigiissummi atsioqataasup nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip erseqqissaatigaa. Tamannali isumaqanngilaq suulluunniit atortulersuutit nunatsinnut piginnaasatigut qaffatsitsivigineqarusuttut, isumaqanngillat taakkua nunanut allanut sakkussiatut saassussissutitulluunniit atorneqassasut, kisianni nunarput nukittulluni inissisimasariaqartoq. Atassut aamma Qulleq illersornissamut isumaqatigiissut pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigit tamanna iluatsinngilaq. Ilulissani nalunaarut aallaavigalugu Issittoq sakkuaffiussanngilaq. Isumaqatigiissulli aarlerinaateqartoq Issittumi immikkut ilisimasalik naliliivoq. Issittoq sakkuaffiunnginnissaa siunertaralugu Ilulissani nalunaarummik taallugu naalagaaffiit tallimat Issittumut killeqarfimmiittut 2008-mi atsioqatigiipput. Naalagaaffiit atsioqatigiittut tassaapput Danmark, Canada, Norge aamma USA. Maannali naalagaaffiit taaneqartut sakkutooqarnerminni milliardilippassuarnik aningaasaliipput. Den er i hvert fald under voldsomt pres, den Ilulissat-erklæring, fordi Ilulissani nalunaarut ilungersunartorujussuarmiippoq. Issittup ilarujussuani sakkulersorfiunnginnera tamaanga killeqartoq oqarsinnaavunga. Isumaqatigiissummi nutaami kunngeqarfik Danmarkip Ilulissani nalunaarut qaangiiffiginngikkaa Jon Rahbek Clemmensen aamma isumaqarpoq. Saassussinermummi atornissaa siunertarinagit nakkutilinninnermut atorneqassasoq ersarissaarneqarnikuummat. Issittup eqqissisimaffiunera taamaatinnersoq danskit illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip oqaaseqarfigerusunngilaa. Isortortumilli paasiniaasartut navianarsinnaasunik misissuinerminni naliliinerat aallaavigalugu kunngeqarfik Danmarki iliuuseqartariaqarpoq. Pingaartumik Ruslandip Issittumi qunusaarutaat annertusoq oqariartuutigineqarpoq. Og det tager jo blandt andet afsæt i, at Rusland har en Ruslandip Issittumi annertunerusumik peqataarusunnerunera pissutaavoq. Naalagaaffittut NATO-mullu ilaasortatut tamanna tulluussarfigisariaqarparput. Aamma nalunngilara Amerikamiut qaninnerusumik suleqatiginerunissaat ersersissimallugu. Illersornissamut isumaqatigiissummi nutaami Issittumi suliassat ilagaat umiarsuarnik nutaanik maannakkut pioreersut nutaanngillisut taartissaannik sanasoqarnissaa. Umiarsuit nutaat sorlerpiaassanersut sunillu atortoqassanersut suli saqqummiunneqanngilaq. KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq 3,2 millionit koruunit missaanik peqquserlussimasutut peqquserlullunilu allagaasiorsimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit ukiuni marlunni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. KNI-mi pisortaasimasoq Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqaraluarpoq. Suliarli Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani sapaatip akunnerani matumani suliareqqinneqarpoq. Pineqaatissiissutip ukiunit pingasunit marlunnut sivikillineqarnera KNI-mi pisortaasimasup unnerluussissummi allassimasutulli taama amerlatigisunik aningaasannassimanissaanut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata uppernarsaatissaqartinngilaa. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq unnerluutigineqartut naapertorlugit eqqartuussinnginnera unnerluussisussaatitaasut tusaatissatut tigugaat Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Ivittuuniorsuiammik piiaaneq pillugu piviusulersaarusiaq Grønlands Hvide-Guld. Sapaatit akunneri marlungajaat pingaartumik Danmarkimi nutaarsiassaqartitsivimmi oqallisinnaatsiaarsorlu DR-ip, tassa Danmarks Radiop, piviusulersaarusiaq nittartakkaminit maanna peerpaa. Aaqqissuisuunerlu Thomas Falbe soraarsillugu. Piginneqatigiiffiit assigiinngitsut Danmarkip naalagaaffia taakkununnga ilaalluni 400 milliardit koruunit pallillugit nalinginut orsugiammik piiaanermi ukiut ingerlanerini kaaviiaartitaqarsimasut piviusulersaarusiami ilaatigut oqaatigineqarpoq. Kisitsit saqqummiunneqartoq aningaasarsiornermik immikkut ilisimasallit arlallit Danmarkimilu politikerit apeqquserpaat. Piviusulersaarusiap aallakaatinneqarsinnaanissaa DR-ip arlaleriarluni akuersissutiginikuuaa. DR-illi nutaarsiassalerinermut pisortaata Sandy Frenchip oqarnera naapertorlugu paasissutissanik nutaanik pingasunngornermi pisimavoq. Piviusulersaarusiallu nittartakkamik peerneqarnissaa DR-imit kingorna aalajangerneqarluni. Jeg tror, enhver kan se, at det samlede produkt, som er udkommet med dokumentaren, det har ikke den standard, som danskerne med rette kan forvente af DR. Isumaqarpunga kikkut tamarmik takusinnaagaat una piviusulersaarusiaq saqqummiunneqartoq tamakkiisumik isigissagaanni pitsaassutsikkut danskit DR-imut naatsorsuutigisinnaasaanniit naammassinninngitsoq. Taamaammat aalajangernissaq pisariaqalersimavoq. Ajuusaarpunga kanngusullungalu. DR sinnerlugu ersarissumik utoqqatserpunga. DR-imit piviusulersaarut pitsaassuseq eqqarsaatigalugu naatsorsuutigineqartunut naammassinninngitsumik saqqummersitsisimagatta. Som ikke lever op til de standarder, som man skal kunne forvente af os. DR piviusulersaarusiaq Grønlands Hvide-Guld pillugu tusagassiorfinnut nalunaarutaa tamakkiisoq nittartagarput KNR.gl iserfigalugu paasisaqarfiginerusinnaavat. Nittartakkatsinni allaaserisaq qulequtaqarpoq DR-ip Ivittuini orsugigassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarusiaq nittartakkamini peeraa. Tassani piviusulersaarusiap peerneqarneranut DR-ip nassuiaataa nittartagaanut iseraanni atuarneqarsinnaalluni. Ivittuini orsugigassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarusiap DR-ip nittartagaaniit peerneqarnera sammiinnariallassavarput. Akueriuminaatsippara peerneqarnera Nuummi innuttaasut ilaat naapitarput, taama isummerpoq allap nipangersaasutut nalilerpaa. Ivittuuni orsugigassiorfiusimasoq pillugu piviusulersaarusiaq Grønlandsvæddekulv DR-ip nittartagaani isiginnaarneqarsinnaajunnaarpoq. Piviusoq taanna qaqinneqartoq taamatut peerneqarnera aamma inuttut annernarpoq. Tassa siullermik eqqumiitigivara una peerneqarnera. Akueriuminaatsikkiga peerneqarnera. Ersissuteqarunartoq taava suna qimarratiginiarnerpaat. Piviusulersaarusiallu peerneqarnera apeqqutinik assigiinngitsunik naapitatsinnut eqqarsalersitsivoq. Aammalu aningaasarpassuit taakku eqqarsaatigalugit, allaannginnami matuniappallaannaraanni nipangersaasut. Taamatut uanga isumaqarfigivara. Taakkua toqqorsimatiinnarneqarsimasut. Ukua aatsaat iluamik saqqummiunneqarnerat tupaallaatiginngaatsiarpakka tassani una dokumentar isiginnaarnerani. Qimarratissaqarpasikkamik. Tamatta qimarratissaqaraangat peerumasarpaat. Aningaasat 400 milliardit koruunit orsugiak pillugu piviusulersaarummi taakkartorneqarnerini aningaasaqarnermut taaguutit ersarissumik nassuiaatigineqanngitsut DR-ip nutaarsiassaqartitsiviata pisortaata Sandy Franzip ilaatigut nassuerutigaa. DR-imit piviusulersaarutip peerneqarneranut tunngavilersuutigineqartut naapitatta ima isummersorfigaat. Soorunami isumaqatigisinnaanngilara. Aamma taakku aningaasaannaanngillat soorlu rubinit, kuultit, allarpassuaqarpoq uagut Kalaallit Nunaata sineriaani tamakkingajallugu immaqa aatsitassani annissuinerit. Suliluunniit taakku tikinneqannginnamik, taakkua tikinneqartuugunik qanormita iliortoqassagaluarpoq. Asik immaqa illuinnaasiorneruvoq. Aamma ukua qiviarneqarsinnaasariaqarama aamma DR aallakaatittarnikuusaa allat Kalaallit Nunatsinnut tunngasut ilaa tamakkua nunatsinnut kusananngikkaluit aamma atatiinnarneqarsinnaappata soorlu aamma taanna atatiinnarneqarsinnaasimanngilaq. I Sydgrønland, at Arsuk og minebyen Ivittuut ligger. Tamakkuuppullu ullumikkut takutikkumasagut, kingumulli ilisimatitsissutigerusuppara. Maani KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi tusagassiortunik suli marlunnik suleqatissarsioratta. Soqutiginnikkuit nittartagarput knr.gl, alakkaruk paasisaqarnerullutillu. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.